nii-öelda hooaja algus kulub kohanemisele, aga nüüd mäng algab ka. Et kui see hooaja algus kulub kohanemisele, siis nemad täpselt sama koosseisuga nüüd tulnud. Ütleme, parima lahenduse selles olukorras oligi, et siit et nurgalööki panna, aga nurgalööki vaitsmine peab olema hea ja tsooni nad võtavad. Ja lõpeb see nurgalöök siis on ruum ja sinna kohe saab tõusta. Ja tuleb Transjälle ohtlikult nüüd palle paremal äärele. Ja annab söödu veel sealt. Sarnane koht, kus oli teisest äärest, aga mängib kiiresti lahti Tõõmo ja Tõõmo paneb välja samasuguse palli nagu eelmkord, aga nüüd natukene nagu jaa. Mängijad olema peavad, et siin ka neli mängijat võtavad tsooni üle mehi. Tuleb taha tsooni ja siit jääb ette keegi Transi mängijatest. Paev proovib lahtise sees ja sees. Siim Aer 15. Minutil. No see oli selline kuul ette ristnurka, et väga raske värava vahile. Tuli super hästi välja see löök ka Siimul. Nüüd jäi Trans natukene hätta. On ikkagi need standard olukorrad, mis Kuressaare kasuks need asja otsustada võivad. Näeme kordust ka, tuleb pall ka hästi sealt, kes sealt nüüd siis löögile sai, aga... Aga jah, et ma arvan, mis te ette nüüd väga hästi veel tuleb Aer ja paneb sinna ette ristnurkat. Võibolla natukene jäi värava vahel ka see nurk võibolla või see vaateväli, et selle löögi moment võibolla nägemata. Ega me ei ole näinud Sakaria põhjal, kes viidid selles mängus veel oluliselt, aga nüüd kuidas seal veel üks moment tekimas. Ja tagant soonis siin! Kõigus lööb Kreismanile kätte! Senko vaatame, et lahti mängu ei tuleks. Pall ei suuda keegi maha võtta või alla, siis kontrollid, et käib üleval ja sealt see võitlus. Ja nüüd Kuressaarel on võimalus, tekib siit vasakust äärest ja on kaks ja Joonas Soomre tundub, et on see mees oma 100. Mängul, paneb palli võrku. Ja jälle tundus selline olukord, et käis sõike ping-pong õhus ja keskväljal just, et kes selle palli suudab kontrollida ja Narva kaitsiriin ka oli natukene nagu tõmbas kõrgemale ära üles, et seda kompaktsust veel keskväljale tekida, et me näeme, et siin on juba selles mõttes see moment, kus see esimene ping-pong oli läbi, aga nüüd oli juba täitsa laiali siin Ivanjušin, kust Ivanjušin nüüd see oli, et siin suluseisu ka ei ole nii, et parem kaitse oli täiesti nagu kadunud selles olukorras, et Slein läks siia välja millegi pärast, et Narva mängijast palli nurga lööki. Aga tuleb üle Iitsaga jälle ja kolmas ja 3-0. 40 minutit ja 3-0. See on nagu uskumatu selles mõttes vaadata, mida Narva siin üldse Premium liigas praegu teeb, et sellise esimese 40 minuutiga lasta, ütleme kaks nurgalööki ja ütleme see nurgalöök oli ehtne näide, kus mitte keegi Tõõmovit ei võtnud ja paneb lihtsalt minu mõttes isegi see lööki on ka jalaga löödud, et see oli mis põlvega löödud vaatame igaks üks ära või vaatame siin taga, et see pail tuleb pikalt üle põlvega, jah, tundus küll. Et mitte... Sandra oleks liit. Jah, et kui nüüd ütleme iselomustada seda, et kas kui tugev on Kuressaare täna, siis jah, neljas on siin tulemas, et... Van Rudolf Õigus, 4-0. Et iga löök, mis on raamis, on sees praegu, et... Ja siin, ütleme, et haksin just seda iselomustama, et kui saame üldse iselomustada, kui tugev on täna Kuressaare, siis igal juhul neli väravat näitab klassi. Aga pigem me peame rääkima, kui nõrk on täna Narva ja mida siia tuldud tegema on, et käed puusas mehed seisavad praegu, vaatavad üksteisel otsa ja noh, sõike tunne, et kas üldse teisel poolel välja tullaks, aga noh, seda ei saa nagu, ei saa teha, et... On juhtunud. Löödud ja noh, kolmas ikkagi liitselt põlvega lööb 8 meetri pealt, ei juba, aga tuleb ku... Viies kaega ja pakime asjad kokku ära. Iskelseeride praav läheb. Minu mõelest võiks olla see valge lipp nagu boksis. Ja ma arvan, kui see võimalus oleks, siis ainult treenerid, siis ma arvan, et mängijad läheks, võtaks treenerigast selle valge lippu ja iskutus maa, et läheks koju ära. Uskumatu. 5-0. Mattias Männilan ja palju siin kahe ära vahel nüüd jäi. Võibolla jään minutitki, et see oli väga väike aeg. Aga jah, maelad on olnud ka, ega selles mõttes ei ole olnud mitte sellised kovakad. Aga vaata nüüd, et... Jällegi, tagasi sööd, Slein, noh, selline eksimus ja kohe hea läbi sööd ja pauk taha ja poist Simkin. Ja noh, ütleme selles mõttes ikkagi nagu loogiline, et Pedrašvilit ju näha ei olnud keskväljal ja näed, siit üle pikka ajaga lähevad. Peale.
Ainurm üritab pikeda seal pallkastis lahti. Laitis käib ära, sees ei ole. Sees ei ole, Soobre lükkab veel ja... No ikka täielik paanika, Kreisveri nüüd ka närvis. Jällegi standard olukord ja et pikk outkasti ja... Ja no hange, et siin sa kaotad selle esimese duelli, pall jääb lahtiseks, arvakad seal ümber küll on, aga keegi seda minema lüüa. Vaja jätkub. Kui ei nüüd see lõõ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 
võtame siit momentu vasaku jalaga, aga ei, siit ei saa. Päris keeruline ülesanne, jah. No vaatame, äkki siin keegi annab veel põhjust endast rääkida. Ja sööd siit ja saab Grün maha selle paremaga, aga ei tule sellist head vinti peale. Nii-öelda üllatust ära jada jätkus, aga võib-olla natukene teistsuguses võtmes. Ja Rasmus Maalin lõpumile annab Kuressaarel idu täna palju. 5-0 ütlen ühe korra veel. Siim Aer, Joonas Soomre, Sander Aleksliit, Karl Rudolf Õigus, Mattias Männilan. Nüüd peravad A-poolajal.